Алтын күз, алтын қазына. Осы айдар аясында Шымкенттегі нөмірі 15-ші химия-биология мектеп-лицейінің ұжымы 20 жылдық мерейтойын қорытындылады. Үздіктерімен республикаға аты мәшһүрлене бастаған мектеп бүгінде шетелдік жоғары оқу орындарымен де тығыз қарым-қатынас орнатқан. Ой-қиялға ерік беріп, қиюы қиысқан тамаша туындылар жасай алатын мектеп оқушылары тағы бір дәлелдеді. Оқуда да озық ойлы шәкірттер, жаңашылдық жасау ұстаздар қауымының берген тәлімінің нәтижесі дейді. Химия-биология пәндері бойынша тереңдетіп оқытатын оқу ордасында 130-дан астам тәлімгер еңбек етеді. Ұстазын ұлықтаған ұрпақ атаулы күнде тәлімгерлерге деген ыстық ықыластарын мерекелік кеш арқылы жеткізді. Елбасы ұлағат еткен ұлы сөздерді жадыларына тоқып, жасампаз елдің жалғасы болуға серт берді. Болашақ өздерінің қолында екенін жете сезініп, жаңа қазақстандық патриотизм ұғымын ұлықтауға